Tsiku number 37. Imfa ya Yesu. Kodi sindiwe Mesiya. Dzipulumutse wekha ndife tomwe. Kodi suopa Mulungu iye walandira chilango monga ife tinachimwa. Iye sanachite chimo. Mundikumbukire ine mukadzafika mufumu wanu. Ndikukulonjeza lero lino udzakhala ndi ine paradise. Kuyambira pa nthawi ya 12 koloko masana kufika pa 3 koloko pa dziko lonse panagwa mdima. Chinsalu chochinga cha mkachisi chinang'ambika pakati. Atate, manja mwanu ndipereka mzimu wanga. Pamene mkulu wa asikali anaona zimene zinachitikazo anatamanda Mulungu nati, Ulemerero ukhale kwa Mulungu. Zoonadi munthu yanali wolungama. Yosefa amene kwawo kunali kwa Arimateya, munthu wabwino ndi wolungama, iye sanavomereze zimene anzake abwalo anapangana, koma anapita kwa Pilato kukapempha mtembo wa Yesu kuti akawike m'manda sabata lisanayambe, dzuwa lisanalowe. Tikhululukireni, tili kulondola mtembo wa Yesu. Nonsenu muli kulandiridwa. Bwerani, sabata lakhala pafupi kuyamba.
kodi mawu a Yesu pa mtanda amandipatsa ine chiyembekezo motani? Ndikanakhala mmodzi wa 12 pena mmodzi mwa amayi, ndikhoza kuganiza pena kumva bwanji?